lo ta e mensahe di e di tres angel. Ku nos por ta referente pa asina ku nos por skucha palabra di Señor. Danki ruman pa e parti di introduccion. Pa mi ta un placer y un goso awe un bia mas pa por ta hunto cu bosnan akinanan na Iglesia di Refugio. Mi ta trece cumindamento for di e Iglesia Bon Noticia na Amsterdam. Nan ta manda kumindamentu pa kada un di boso. Mi no sa ku e nòmber ta asina difísil, pero hopi kaminda ku mi bai pa prediká, e Wendell ta konosí, pero e fam sí Ta un tiki tin bia deskonosí. Mi nòmber ta Wendell Saluna. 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 Sí, grasia na Dios. Grasia na Dios. Sí. Manera nos hopi sa kaba ku nos Atventista di Shete Dia i prinsipalmente esunnan na Hulanda i tambe algun partinan di e mundu ta tratando e promé siman di novèmber hopi bia un siman di orashon. Hopi bia nos ta dediká e promé siman di novèmber komo un siman di orashon. I esei ta e kaso e aña aki tambe ku nos tin e siman di orashon ku a kuminsá siman pasá, saba dia seis, i e ta wòrdu klousurá awe ku ta diestres di novèmber. I hopi iglesia tabata tin e privilegio di trata e temanan di e siman. Tin ta tin via Zoom, mi ta kere mayoria si e via Zoom, algun por ta a bini huntu. I mi a komprendé ku akinan tambe el a wòrdu tratá den e siman di orashon. I awe nos lo ban trese un klousura di e siman aki di orashon. I nos lo ban papia un tiki awor ei riba e tema ku ta konserní awe, ku ta e mensahe di tres angel, un base pa tuma desishon. Esei nos ta ban papia di dje awe i mi kier a invitá kada un di nos ku por pa ba ku mi den orashon. Dushi Tata, amoroso bondadoso Señor ku ta biba den alturanan di sielu, grandi ta bo amor i bo miserikòrdia pa ku humanidat. Tata nos ta bini bo dilanti Señor inklinando nos rostronan Señor den bo presensia i pidi bo Tata nes momentonan aki tuma kontrol di e servisio djawe merdia. Permiti bo Spiritu Santu ta presente Señor pa guia nos den e mensahe i tambe Señor ku e kongregacion por risibí i apseptá e mensahe djawe ku bo tin pa kada un di nos. Danki Señor pa ta skucha nos orashon, ta mi pidimentu den dushi nòmber di Hesus. Amen. Un base pa tuma desishon. E mensahe di tres angel ta un mensahe ku kada un di nos mester studi'é, mester komprondé i apset'é pa medio di e Spiritu Santu den nos bida, asina ku nos por tuma un desishon den nos bida. Tin algun di nos ku a tuma un desishon kaba, pero hopi di nos ainda en futuro tin ku tuma un desishon Pa si nos ta sigui Cristo Hesus. E parti ku nos ta ban papia di dje awe ta un parti ku nos ta sak'é, e ta wòrdu saká for di e buki Mensahe Selekto, tomo dos, página 120 te ku 133. Nos a papia durante di siman di e promé angel, nos a papia durante di siman òf e e e e temanan. durante di e siman ta e di dos angel i e di tres angel ku nos ta haña den Revelashon 14, 6 te ku 10, 11. Nos a papia di dje. Hopi di nos sa ku e ta bisa pa teme Dios i dun'Ele gloria. Den e buki, manera mi a bisa ku nos ta ban papia di dje un tiki awe, e ta mustra ku a wòrdu mustrá na mi e mensahe di promé, di dos i di tres angel. I ta wòrdu bisá, Ai di esunnan ku move un blòki òf un pen di e mensahe aki. E ta bisa, Ai di nan. Ora Dios ta usa e palabra ai, ta nifiká algu hopi serio. E berdadero komprenshon di e mensahenan aki ta di gran importansia. E desishon di e alma ta dependé di e manera ku e wòrdu risibí, di e manera kon e mensahe ta wòrdu risibí. Algun ta risibié ku goso, algun ta tende e mensahe, algun ta studia e mensahe, algun ta apseptá e mensahe ku goso, i otro ta kritiká buskando fayo. Hopi biaha nos ta risibí un mensahe di Dios, pero nos ta buska fayo den e mensahe. I n'e momento ei, si nos no permití Dios trese transformacion den nos bida, transformacion den nos manera di mira cos, nos lo no por heredá Reino di shelu. Dikon? Pa e echo ku nos lo bai buska fayo aya tambe. Hopi ta drenta den e parti di kritiká, pero Dios ta esun ku a duna e mensahe. Dios ta esun ku a stablesé e mensahe aki pa su pueblo. Esnan ku ta risibí ku goso tabata ta glorifiká Dios. Ora ku bo risibí e mensahe ku goso, lo bo bai na glorifiká Dios den bo bida. E manera kon ami, abo lo glorifiká Dios den nos bida lo hasi afekto riba algun di esunnan ku tabata kritiká. Hopi biaha e no ta hasi afekto riba tur, pero el a hasi afekto riba algun di esunnan ku ta kritiká. Tin di nos ku tin e buki huntu ku nos? Mi ke tamba mira un hende, no, no hende tin e buki. E buki, no, no e buki di mensahe selecto, e buki di siman di oracion. E buki di siman di oracion. Hopi bia nos ta ser'é e siman ei riba sabat. Ya, pero ora bo bai cas bo tin oportunidad di repas'é si bo no haci'é caba. Ya, e ta bisa ku esunnan ku a risibí e mensahe ku goso lo glorifiká nòmber di Dios. I esei ta bisa tambe den e mensahenan di promé i di dos angel, pa glorifiká nòmber di Dios. I esei esunnan ku risibié ku goso ta bai na hasiendo. I esei ta trese transformashon. Esei ta hasi afekto riba esunnan ku tabata kritiká. Hopi bia ora ku hende ta kritiká, hopi bia ora hende ta hasi Cierto ta ta actua di tal forma, abo cu ta actua completamente de lo contrario lo haci afecto riba e otronan, pasobra nan lo bisa, Con por ta cu e ta actua asina? Con por ta cu e ta actua diferente? Anto e ora e ta haci impacto riba curason di e otronan cu ta critica. Y esaki a pone mi corda E proklamacion di e promé avenimentu di Cristo, e promé avenicion di e suceso di e preparacion di e caminda. Juan, den spiritu di Elias, a prepará e caminda di Jesus. Juan yená ku Spiritu Santu, i e ta bisa e Spiritu Santu di Elias, e spiritu di Elias, no e Spiritu Santu, sorry, e spiritu di Elias ta proklamá, ta prepará e kaminda pa e nansementu di Hesus. I No tabata ta fásil. No tabata fásil pa Juan a prepará e kaminda. No tabata fásil pa Juan por a prediká e mensahe di arepentimentu. No tabata fásil pa Juan pa e por a para pa Kristu Hesus. Ta p'esei e ta bisaba e spiritu di Elias, pa e por a para pa Kristu Hesus apesar di kiko ku. bini riba dje, apesar di ki krítika ku bini riba dje, ku e tabata dispuesto i desidido pa papia ku lokual ku Dios tabata dunele pa medio di e Spiritu Santu. Nan nan no tabata apseptá. Nan no tabata apseptá loke Juan Boutista tabata trese pa nan, pasobra tabata tin algun añosnan di silensio, tabata tin algun añosnan di di inkitut. Ke men e pre e seremonnan no tabata wòrdu prediká den e tempu ei. I ta lanta un persona, ta lanta un persona ku Dios ta usand'e pa e prepará e kaminda pa Hesus por a bini, pa Hesus por a nase, pa Hesus por a a kuminsá su ministerio, ministerio. I esei hopi no tabata apsete. E mensahe di tres angel ku Dios a duna. Dios ta esun ku a duna e mensahe di e di tres angel. Dios a dun'ele komo e último mensahe pa eksistensia humano. No tin ningun, pero ningun mensahe mas ku lo bini despues di e mensahe aki. Dios a dun'é. I hopi, pero hopi no ta apseptá e mensahe aki. E ta igual ku e te époka di Juan Boutista. Hopi no tabata keda apseptá ku Hesus ta e Mesias. Hopi ora nos studia e suseso, e predikashon, e tempu ei, hopi pero hopi dje hudiunan no tabata kier a apseptá Hesus komo e Mesias. I e ta bisa, Satanas ta esun ku a guia esunnan ku a rechasá e mensahe di Juan. Satanas, Satanas ta esun ku a guia pa no apset'é komo e Mesias. I e ta sigui bisa den e parti ku nos ta studiando awe, e ta bisa nan pa rechasá e mensahe ku Juan a bai, pero a bai mas leu, a bai mas leu di solamente no apset'é. A bai mas leu di solamente rechasá e lokual ku Juan ta bini kuné. Pasobra ta e enemigu, ta Satanas, mi gusta usa e palabra ei hopi, pero ta e enemigu ei di Dios ta esun ku a guia mente humano pa rechasá. I e ta e mes un enemigu ei, pasobra nos no tin lucha kontra niun otro ser ku no ta e mesun enemigu ei ku ta luchando ku nos mente. ku ta okupando nos mes ku otro kosnan, ku ta pone nos mes den sierto kondisionnan pa nos rechasá e mensahe di tres angel. Ta e mes un ei. I e ta bisa ku e lo no a keda solamente na rechasá, na un rechaso, pero e ta bisa tambe ku el a, el a bai mas leu ku rechas, ku un rechaso i krusifiká Hesus. Na e momento ku Hesus tabata pará dilanti di Ponce Pilato, e promé ser ku su stèm a wòrdu rasoná, ku a laga su stèm tende, ta e enemigu di Dios. No ta hende a bisa krusifik'é na promé bia. Diabel ta esun ku tabata meimei di nan i a halsa su bos bisa, Krusifik'é! I despues di esei ku el a usa e palabra krusifik'é, a sigui grita un tras di otro, Krusifik'é! I nan nos ta mira kon leu e enemigu ta bai kontra di Dios i kontra di su mensahe. Asina ku nan por a risibí e bendisionnan di Pentekoste, di kual a siña e kaminda di santuario selestial. Nan por a risibí e e mensahe ei. Nan por a risibí e bendisionnan den tempu di Pentekoste. Pero hopi esunnan ku a bisa krusifik'é, esunnan ku no a apseptá Hesus komo e Mesias, no a risibí e bendisionnan. I awe ami ku bo tambe, si nos no apseptá e mensahe di tres angel, nos lo no risibí e bendisionnan ku Dios tin prepará pa nos. Pasobra nos tambe, e promé ku e di dos angel, nos tambe mester risibí e afekto di e promé yobida. Si ami ku bo no risibí e afekto di e promé yobida di Pentekòste, nos lo no risibí e último yobida. Mi ta ripitié ku konvikshon, si e afekto di e promé yobida no hasi impakto, no transformá nos bida, nos hamas i nunka lo risibí e último yobida. Nos mester hasi, nos mester risibí e afekto ei di e promé. E skermentu di e kòrtina den e tèmpel ta demostrá ku e sakrifisio i ritonan hudiu no ta wòrdu risibí mas. Na e morto di Hesus, hopi di nos sa esei kaba, pero ta bon ku nos por ripití e kosnan, pasobra nos ta den e siman di orashon, asina ku Dios por traha ku nos mentenan pa nos por keda retené e kosnan aki i permití e Spiritu Santu transformá nos karakter. Pasobra e karakter ku mi ku bo tin, nos lo no heredá Reino di Shelu ku e karakter ku ami ku bo tin. Solamente ta e karakter, loke ku nos lo risibí. Si ami ku bo muri promé ku Hesus bini, úniko kos ku nos ta risibí na e resurekshon ta e rosea di bida nos lo hañ'el bèk, di tal forma ku nos por resusitá i nos karakter, solamente e karakter transformá nos lo heredá Reino di Shelu kuné. Nos lo no por heredá Reino di Shelu ku e karakter defektoso ku nos tin aki, e karakter ku nos ta pensa malu, e karakter ku nos ta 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 kontra di Dios, nos lo no heredá Reino di Shelu kuné. No tabata e skermentu di e kortina ora ku Hesus a muri na krus tabata e momentu di sakrifisio, tabata e momentu ku nan a bini huntu pa hasi sakrifisio. Pero un ratu promé ku nan kuminsá ku e sakrifisio, Hesus ta bisa, Ta kumplí. I e ta entregá su bida den man di e Tata, i e kòrtina di e santuario, pa tur esunnan ku konosé e santuario, tin un kòrtina ku ta parti dos kompartimentu, Santu ku i Santísimo. I e kòrtina ei a wòrdu di sker, pero el a wòrdu di sker di ariba bin abou. I e kòrtina ta basta haltu. E kortina ta basta altu. Si un kortina sker di ariba bin abou ta nifiká ku no ta un hende a mishi kuné i skere. I kiko esei ta laga mira? Esei ta laga mira ku e servisio ku nan tabata hasi den santuario, e sakrifisionan ku nan tabata hasi den santuario, esei no ta wòrdu risibí mas. Kemendi a yega na un stop, a yega un paro ku e servisionan ei. Dikon? Pasobra tur e lokualnan ku tabata mustra na dje a wòrdu kumplí den e morto di Kristu Hesus. E ta e ta sigui ta bisa nos ku e gran sakrifisio a wòrdu ofresé i apseptá. Hesus ta e gran sakrifisio ku a wòrdu ku a wòrdu ofresé i esei a wòrdu asetá tambe pa e Tata. E lokual ku Hesus a hasi a wòrdu apsetá pa e Tata. Deseado de todas las gentes ta bisa nos, promé ku Hesus kuminsá su ministerio, e mester a bai shelu. Ora Hesus a resusitá for di morto, ku Maria keda mishi kuné, e di ku Maria no mishi kuné, pasobra e no a wòrdu glorifiká ainda. E mester a bai shelu, i el a bai shelu haña apsetacion di e sacrificio y di locual cu el a haci. El a wordo apseta pa e Tata. Asina cu awe, ami y abo, apsetando Cristo Jesus na nos bida, nos por tin e e e siguransa di salbacion. Pasobra Jesus a hacié pa mi y abo, y Jesus a hacié pa humanidat kompletu. Hesus su sakrifisio ta konta pa e promé persona ku a biba riba kara di tera, ku ta Adam i Eva, i e ta konta te na e último persona ku lo bai biba riba kara di tera. Esei ta e sakrifisio i e salbashon di Kristu Hesus. I e Spiritu Santu ku a baha na Pentekòste dirigí e atenshon òf dirigí e atenshon di e disipelnan di e santuario terenal. Ora ku a apsetá Hesus, E spiritu santu ku a baha di Pentekòste a dirigí nan di e santuario terenal pa e santuario selestial. Awor aki nos no ta focus nos bista, nos mirada no ta riba esun terenal mas, pasobra e no ta isistí mas i e no tin servisio mas den dje, pero nos komo e pueblo di Dios, nos ku ta apseptá e mensahe di tres angel, mester dirigí nos bista i nos focus riba e santuario selestial. Pasobra tin un santuario, Hebreo ta papia di un santuario selestial, i ta einan ami ku bo su bista mester ta awor aki. Hesus, ora ku el a wòrdu resusitá, despues di kuarenta dia ku el a bai shelu, el a drenta den e kompartimentu santu. Hesus a drenta den e kompartimentu santu ora ku el a subi na shelu. Mi no tin e ora boy control. Duna mi un seña ora cu ta yegando cinco minuut prome cu mi por rond af. Tin bia patras si tin un oloshi algun camindanan cu mi bay y mi ta mire, pero aki nada mi ta bay un señal. Sí, e ta bisa ku Hesus e wòrdu a drenta den e parti santu, i e disipelnan, dor di risibí e spiritu santu, a kita esei for di nan, esun terenal, i a guia nan mente na esun selestial. Hesus a drenta ku su propio sanger pa su propio sanger dramá riba su disipelnan e benefisio a drama riba su disipelnan e benefisio di su ekspiashon. Ke men di, Hesus ku su propio sanger a drenta den e santuario, Hesus ku su propio sanger dramá a trese salbashon pa nos, i esaki a benefisiá e ekspiashon. Hesus e worde ta hasi ekspiashon pa mi i abo. Hesus ta esun ku ta roga pa mi i abo. Pero si bo tin ku dun'é e outoridat, si bo tin ku dun'é, bo tin ku Ta ok kuné, bo tin ku apseptá Hesus den bo bida pa bo por dun'é e derechi pa hasi ekspiashon pa bo. Hesus lo no bai hasi ekspiashon pa bo si bo ta rechas'é. Si bo ta rechasá e mensahe di tres angel, bo ta rechasá Kristu Hesus, lo e no por hasi ekspiashon pa bo. Pasobra Hesus a drenta komo un abogado. Juan ta bisa, Si akaso mi peka, si akaso nos peka, mi tin un abogado den shelu. Pero bo tin ku duna e abogado sí e outorisashon pa bringa e kaso pa bo. Pasobra ami mira nunka mina aki na Hulanda tin bia tin abogado vrijwillig, pero si bo bisa bo no kere, e no ta bin tampoko. Ke men di ta e mesun manera e korte ta bai ongeveer. Ke men di bo tin ku duna Hesus e outorisashon dor di apsept'é komo bo Salbador personal i l'e bai bringa e kaso pa bo. L'e trese bo kaso na ekspiashon. Pero e hudiunan, e hudiunan a keda den skuridat total. E hudiunan ku a rechasá e mensahe di Juan, e hudiunan ku a rechasá Hesus komo e Mesias, a keda den skuridat. Dikon nan a keda den skuridat? Pasobra nan a keda ta ofresé sakrifisio. Nan a keda ta bin ku e rito pa mata e lamchinan. Nan a keda ta hasi e servisionan. I e servisionan ei no ta wòrdu apsetá. Ta p'esei nan a keda den un skuridat total. Nan a pèrdè tur lus. E Palabra di Dios ta bisa, Ami ta e lus di mundu. Ke men di ora bo rechasá Hesus, bo ta pèrdè e lus. Tur lokual ku bo ta pensa, tur lokual ku bo ta imaginá spiritualmente ta skuridat i skuridat i skuridat so. Nan a pèrdè tur lus ku nan por a risibí enkuanto di e plan di salbashon. Hopi di nos awe no ta komprondé e plan di salbashon. Hopi di nos awe no por splika e plan di salbashon. Hopi di nos awe no por papia ku otro hende di e plan di salbashon. Dikon? Pasobra nos mes no komprondé. Nos mes no komprondé. I e plan di salbashon ta sentrá den e santuario. Ei den e plan di salbashon ta sentrá, ta sentralisá. Ya nos ta pèrdè esei, ku nos no tin e lus nos ta pèrdè. I nan a sigui konfia den nan sakrifisio i ofrenda inútil. Nan a keda, dor ku nan a pèrdè e lus, nan a keda kere den e sakrifisio. Hopi, pero hopi kristiannan, mi no ke bisa e Atventista di Shete Dia, pero hopi, pero hopi kristiannan ainda ta hasiendo e ritonan ku nos a lanta kuné komo mucha. Ainda ta kere den sierto kosnan ku ta wòrdu hasí ku nos a lanta komo mucha. Hopi di nos a bini di katóliko, hopi di nos, pero e otro denominacionnan ta un yu di katolisismo. E otro denominacionnan ku no ta apseptá e mensahe di tres angel tin e ritonan hinká den un otro un bachi, pero eseinan ta kosnan ku Dios ta bisa nan ta inútil, pasobra esunnan ku a rechasá Kristu Hesus komo e mensahe a keda hasi sakrifisio. I te awe Nos ta mira ainda ku tin sakrifisio ta tuma lugá. Mi ta bai menshoná denominashonnan pasobra e parti di klousura di orashon ta menshoné, pero den e bukinan si di nos ruman si ta wòrdu menshoná ku hopi di e denominashonnan ainda ta hasi sakrifisio. Dikon? Pasobra ainda e e mensahe no a kumpli pa nan. Ainda nan ta warda riba e Mesias. E santuario selestial a remplasá, manera mi a bisa, esun terenal. I tòg nan no a mustra niun afekto di kambio. Nan no por a risibí e benefisionan di e mediashon di Kristu den e lugá santu. Si bo rechas'é, bo no por risibí e parti ku Hesus ta boga pa bo, e benefisionan di e mediashon. Hesus ta e mediador pa mi abo ora nos apset'é. Hopi ku ta proklamá di stima Hesus, hopi pero hopi di nos i hopi denominacionnan ta proklamá ku nan ta stima Hesus. Hopi ta yora ora nos a mira e film, ami wak e mes, ora nos ta mira e film di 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 Cristo Hesus, kieme Passion of Christ, ya, hopi a basha lagrima, mi a tende ku hende hasta muri. Ami wak e kos mes, mi ta keda wak e mes. Mi tabata studia e palabra di Dios, e krueldat, bèrdat e ta kruel. Bèrdat e suseso di Hesus ta kruel, pasobra Hesus a wòrdu krusifiká sunú. Nos ta mira hopi bia ku Hesus a wòrdu krusifiká ku un paña chikí mará, ta bèrdat, el a wòrdu krusifiká sunú. Ya, i e ta bisa hopi ku ta bisa nan ta stima Hesus ta basha lágrima na momentu di lesa e historia di e krus. Ta hasi, pero, pero ki ta pasa? Nan ta hasi bofon di e bon notisia. Nan ta yora ora nan lesa e kosnan, pero ora ku yega e momento nan ta hasi bofon di e bon notisia di su binida. Hopi, pero hopi no ta kere ku Hesus lo bini bèk. Hopi, pero hopi no ta kere den e e mensahe di resurekshon. Hopi no ta kere den e binida di Hesus bèk riba e mundu aki pa buska e su pueblo. I e ta drentando den e pueblo di Dios. Hopi, pero hopi tambe den e pueblo di Dios komo lidernan, hopi bia ta bin ku e pregunta. Nan ta bin ku un pregunta masha straño. Mi a yega yami ku e pregunta ei dor di e lidernan. Bròder, bo ta kere bèrdat ku Hesus ta bin? Ke men di, nos, nos, nos ta kuminsá yega, ora pregunta nas nelante, nos ta kuminsá yega den un duda ku berdaderamente Hesus ta bini. I esei no mester drenta nos mente. Ora e drenta, nos mester permití Dios yuda nos pa sak'é. Pasobra e por drenta. Pero permití Dios mesora sak'é. Bai den Su Palabra, profundisá nos mes den Su Palabra, asina ku nos por keda ku e konvikshon i siguransa ku Hesus lo bini. En bes di risibí e mensahe ku alegria, nan ta bisa ta un engaño. Esei a sosodé, i esei ta sosodé te ku awe riba e mundu aki. Esnan ku rechasá e mensahe di promé, Esunnan ku rechasá e mensahe di e promé angel lo no risibí benefisio di e segundo. Ta tres angel a bin ku e mensahe, tres mensahe e tin. Ta p'esei e ta bisa e mensahe di e promé, e mensahe di e di dos i e mensahe di e di tres angel. En kompilashon, e mensahe di di tres, e mensahe di, e mensahe di tres angel. No e mensahe di di tres angel, si nos ta papia di dje awoki, pero e ta e mensahe di tres angel. Ya tres angel a bini ku mensahenan i pa duna e pueblo di Dios di tal forma ku nos lo prediká e mensahenan aki. Si bo rechasá e promé, lo bo no haña e segundo i tampoko e por benefisiá e e por benefisiá bo. Ya nos mester Nos mester ta esunnan ku mester pre e mensahe mester prepará nan pa drenta ku Hesus pa medio di fe den e lugar santísimo di e santuario. E mensahe nan mester prepará nos pa nos por drenta ku Hesus pa medio di fe, so nos niun por drenta den e parti selestial, literal, pero pa medio di fe nos mester ta den e parti santísimo. Manera e hudiunan a krusifiká Hesus, nos hopi di nos, pa mi no bisa tur, konosé e historia ei. Manera e hudiunan a krusifiká Hesus, asina e iglesianan a krusifiká e mensahe. E mensahe di di tres angel, e iglesianan a krusifik'é. I nan no tin e konosementu di e kaminda di santidat. Nan no por wòrdu benefisiá di e interseshon di Hesus. Si nos no apseptá e mensahenan aki di Revelashon 14, 6 te ku 11, si nos no apsept'ele, nos no por benefisiá di e interseshon di Hesus. Nos no por benefisiá di dje. Satanas. Mentira ta agrad'é. Mentira ta agradá Satanas. Tur lokual ku e ta papia ta mentira. Tur lokual ku sali for su boka ta mentira. I e ta agrad'é. Ta asumí un karakter religioso. Hopi di e otro denominashonnan ta asumí un karakter religioso, e ta bisa, i ta atraé na dje. E ta e loke ku nan ta bini huntu pa bin hasi ta atraé, ta trese atenshon na e kristiannan. E ta e ta agradá e enemigu di Dios. E atenshon ta bai na e, na Satanas. I e ta bisa, Ta obra, e ta obra ku poder i señalnan i milagernan. E enemigu ta obrando ku poder i milagernan. E ta hasiendo. E ta hasiendo partinan milagernan engañoso pa tene nan den su gara. E enemigu ta trata ègt pa tene nos, e parti aki ta papia, pa tene nos den su gara. I e ta drentando den e pueblo di Dios. Hopi bia nos ta bini bin duna servisionan, rumannan, pasobra nos ta den un siman di orashon, enton e kosnan mester wòrdu papiá un tiki fuerte pa nos mira ku nos mester bira i drenta i yega na arepentimentu. Hopi bia adoracionnan cu nos ta bin adora, e forma cu nos ta bin adora Hesus, cu ta contra di e mensahe di tres angel, Dios no ta apseta e adoracion ei. Tin comportacionnan cu ta wordo haci den e pueblo di Dios y no ta nos so, pasobra e ta mundialmente y e tabata ta hopi añanan den e pueblo di Dios, Dios no ta apseta e adoracion nan ei. I ta p'esei e ta bisa ku hopi di e otro denominashonnan e enemigu ta trata pa gaña nan i ta hasi algu ku ta aparentá berdaderamente adorashon. Algun e ta sedusí ku spiritismo. Kada ken e ta gaña di un manera. Enemigo no ta gaña tur hende mesun kos. Algun e ta gaña ku spiritismo. Anto spiritismo ta inmensamente grandi den e pueblo di Dios awe. E mensahenan aki ta bini pa nos. E mensahenan aki ta bini pa e pueblo di Dios. E mensahenan aki ta bini pa esun ku a apseptá Kristu Hesus komo su Salbador personal. Abo ku tin e intencion di apsept'é ainda, e mensahenan aki ta konta pa bo tambe. Spiritismo ta dentrando e pueblo di Dios. Hopi bia nos ta hasi kosnan, pero e kosnan ei ta spiritismo. Aktualmente awor aki tin bia mi no tabata ta interesá òf pa wak-e, pero ora mi a tende rumannan aserká mi papia ku mi di dje. Kuriosidat a lanta i mi bai wak e. Nos ta bezig, e pueblo di Dios ta bezig ta papiando ku mortonan. Eso no straño, no? E pueblo di Dios ta bezig ku spiritismo. Nos ku ta lidernan di iglesia, nos ku ta bini kanta, alabá, glorifiká nòmber di Dios, ta bezig ku spiritismo. Nos ta bezig ta papiando ku mortonan. Si bo sigui kombersashon ku hendenan tin riba e buki di kara ei, de fakto el a kambia nòmber awoki tambe, Gracias na Dios el a cambia nomber, e tin un otro nomber masha Mena of algo asina. Pero nos ta papiando cu e mortonan, pasobra e sistema cu nos ta trece e conversacion, nos ta papiando cu e mortonan, rumannan. Laga Dios yuda nos pa nos no permiti spiritismo drenta den nos bida, pasobra e ta un engaño di e enemigo. Spiritismo ta un engaño di e enemigo pa tene e pueblo di Dios Boi su gara i laga nos pèrdè e lus. Sabi ku Dios tin su yunan sinsero tur kaminda. Esei hopi bia tambe nos ta pèrdè fi bista. Dios tin su yunan sinsero den tur denominashon. Tur kaminda Dios tin su yunan sinsero. I e mensahe di tres angel ku ta nos responsabilidat pa trese Esei nos mester por trese, nos mester por kompartié ku otronan, asina ku e yunan di Dios, ora Dios bisa, Sali for di nan, mi pueblo, ku ta e mensahe tambe di di tres, mensahe di tres angel, ku nos ta haña den di dos i di tres, e ta bisa, Sali for di nan, mi pueblo. Ta ora nan tende e mensahe ei, ainda nan ta sali. Dikon nan ta saliendo? Pasobra nos no ta bezig ta predikando e mensahe di tres angel. E, e pueblo di Dios no ta bezig ta mustra na otronan E mensahe di tres angel. E pueblo di Dios no ta bezig na teme Dios i dun'El e gloria. Nos bida mester por mustra ku nos ta teme Dios i nos ta duna Dios gloria pasobra e ora di su huisio a yega. I ora nos biba, ora nos prediká e mensahenan, e yunan di Dios lo sali. Hopi bia nos ta para riba e parti di. Pasobra e ta bisa esnan sinsero, esnan ku e kurason sinsero lo bandoná. Mi ta yegando na final. Pasobra segun mi e ora ta bayendo, mi ta sinti ku e ora ta bayendo i mi ke molestiá bosnan, kansa bosnan. Pasobra e mensahenan aki ta kos na manera nos ruman Steven a bisa mi ainta, e ta un estudio grandi. E lès di Sabaskol ta un kos chikitu ku nos ta haña, pero e studio di Beibel ta un kos grandi i dushi, i nos mester profundisá nos mes den dje. Nos mester tene nos mes den e partinan ei. E pueblo di Dios mester mustra i prediká e mensahe di tres angel, asina e otronan por mira i bini i bandoná e denominashon ku nan ta den dje Bin na e pueblo di Dios, bandoná e siñansa, bandoná e kerensia ku nan tin i bin na Kristu Hesus. Hopi bia nos tin e tendensia di prediká e Sabat. Hopi bia nos tin e tendensia di ranka e hendenan for di e otro denominashon pa nan bin warda e Sabat. No ta esei ta lokual ku Dios ke pa nos duna e pueblo efo. No ta esei ta lokual ku Dios ke. Dios ke pa nos duna e mensahe di tres angel. I den e mensahe di tres angel, bo ta haña e Sabat. Pero hopi bia nos ke bisa hendenan, Ban misa djasabra, ban misa djasabra. Nos ke tene na e Sabat. E Sabat no ta loke ta salba nan. E mensahe di tres angel ta lokual ku ta salba humanidat. E mensahe di tres angel, ora e wòrdu proklamá, ora e wòrdu prediká den tur su vigor, ora e wòrdu bibá, e wòrdu e hende ta bin na e Cristo di salbashon. E hende ta bin na Hesus, e ta bin na Hesus di e Sabat. E ora ei e hende ta apseptá e Sabat. Hopi, pero hopi no ta bini. Dikon? Pasobra e iglesia no ta kla tampoko pa pa risibí nan. Pero ora ku e último yobida i e seyamentu i ku e pueblo di Dios bai duna e último pregon i word'ei nan lo basha bin paden. Pero lastimamente hopi di nos tambe lo bandoná. Ora ku e mensahe poderoso ei wòrdu prediká, e mensahe di Laodisea wòrdu prediká, hopi di nos awe lo bandoná. A permití Dios yuda kada un di nos ku ta ami ni abo ta esun ku lo bandoná, pero ku nos lo tene duru na Dios. Nos lo hasi esei rasoná, Dios ta bisa. No por tin un di tres mensahe sin ku tin un promé i di dos. Pa tin e di tres mester tin e promé i di dos. Nos mester proklamá na e mundu e mensahe aki. Mi ta kurashá bo awe mèrdia bai kas ta sabat. Mi ta kere hopi di nos lo tin ku bai traha, algun por tin ku traha den enfermeria, pero lesa e e e e e e historia di e e tres mensahenan, e mensahe di tres angel, i permití Dios yuda bo pa bo studi'é. Saka tempu pa bo studia e mensahe aki, pasobra te mensahe aki ta esun ku ta bai wòrdu progra ta bai wòrdu tresé den fin di tempu. Pa pa mi yega na un terminashon, e ta bisa nos mester hasi un preokupashon, nos mester tin preokupashon. Nos mester por bandoná, nos mester por deshasí di e peso ku nos tin i pikánan ku ta wòrdu kometé fásilmente. Ta wòrdu pidí na nos, algu ta wòrdu pidí na kada un di nos. I esei ta pa deshasí di e pesonan i pikánan. Tin un obra ku bo mester realisá. Kiko ta e obra ku nos mester realisá? Kiko ta e obra ku nos mester realisá? Nos obra ta konsistí den proklamashon, proklamá e mandamentunan di Dios i testimonio di Hesus. E atvertensia ta ku nos mester duna e mundu. Nos mester duna e mundu Amos kuater diesdos. Amos kuater diesdos ta papia pa nos por prepará nos mes ku yudansa di e Spiritu Santu pa e binida di Kristu Hesus, ku nos por risibié, ya ku nos por risibí Kristu Hesus. Nos mester tin preocupacionnan. Preocupacion di cada alma mester ta, Mi curason a wordo renoba? Esey mester ta nos preocupacion awe. Mi alma a wordo renoba? Mi picanan a wordo pordona? Mi a nance Di nobo, esei mester ta nos preocupacionnan awe. Nos mester scudriña cada un di nos su curason. No tende ceremonnan cu wordo presenta aki solamente. No tene na e ceremonnan cu nos ta bini cune, pero permiti cu cada un di nos por scudriña nos curasonnan. Mi ta mi ta cu. Mi ta cumpliendo cu e invitacion aki? Mi ta cumpliendo cu e invitacion aki cu Hesus ta haci? Hesus ta haci un invitacion den Mateo diesun 28. Hesus ta haci un invitacion na mi. Hesus ta haci un invitacion na bo den Mateo diesun 28. Ken por bisa mi kico e invitacion cu Hesus ta haci na ami y abo ta? Ken por bisa mi e invitashon aki? Bo tin oportunidat di bisa mi. Amen, amen. Ya e ta un invitashon, bin serka mi i ami lo duna boso sosiegu. Filipensenan tres shete ta bisa, Ma tur kos tabata ganashi, palabra di palabra di Pablo ta bisa, Ma tur kos tabata ganashi pa mi. Tur kos ku Pablo tabata hasi ta ganansia p'e. Pero kiko ta pasa awor? E kosnan ei, e kosnan ku tabata ganashi p'e, el a konsiderá nan komo pièrdida pa kousa di Kristu Hesus. I esei ta mi orashon pa bo i pa bo awe mèrdia, pa nos por konsiderá eseinan pa e kousa di Kristu Hesus. Nos mester konsiderá ku ta nos deber di kere kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Den un rekompilashon chikitu mi a trese parti aki pa bo awe mèrdia pa bo komprondé e importansia di e di tres di e di tres angel i pa bo komprondé e mensahe di tres angel, pa bo komprondé e importansia di e mensahe aki, pasobra e mensahe aki ta buta bo tuma desishon. Awe mèrdia mi orashon ta ku kada un di nos por tuma desishon pa Kristu Hesus. Mi invitashon na bo ta ku nos por apseptá e mensahe di tres angel, ku nos por permití Dios yuda nos. Mi. petishon na bo awe mèrdia ta, esun ku ta bisa, Señor, yuda mi, pasobra mi ke apseptá bo. Señor, yuda mi pa mi por apseptá e mensahe di tres angel. Señor, yuda mi pa mi por biba konforme di bo boluntat. Mi petishon na bo ta awe mèrdia ku bo ke bisa Dios, yuda mi berdaderamente pasobra den mi mes forsa mi no por, pa mi por duna bo gloria, pa mi por resplandesé bo Señor den mi bida. Si bo ta, si esei ta bo desishon, mi ke pidi bo hinsa bo man drechi awe mèrdia. I si berdaderamente bo a hinsa bo man drechi, pasobra e mensahe aki, e invitashon aki ta konmové bo kurason i lo mi ke pidi bo lanta para. Pero no pasobra bo ta mira bo bisiña lanta para, pasobra e mensahe di Dios, pasobra e Spiritu Santu ta konmové bo kurason pa bo lanta para pa Kristu Hesus, mi ta pidi bo lanta para pa Kristu Hesus. Permití Dios, rumannan, permití Dios kada un di nos ku a lanta para, ku nos por bai mas profundo, tantu e hóbennan komo esunnan mas adulto, pa nos por bai mas profundo den e Palabra di Dios, pasobra nos mundu ta enkontrá su mes den un situashon hopi difísil. Nos mundu ta enkontrá su mes den un situashon ku nos niun, pero nos niun sa unda e ta terminá. Ami, abo por ta e último mensahe ku bo ta tende awe. Ami abo por ta e último desishon ku bo ta hasi pa Kristu Hesus. Ningun di nos sa destino di nos. Solamente nos sa destino di e iglesia unda ta bay termina. Pa e echo ku bo lanta para i nos tin e siman di orashon, lo mi ke termina e parti aki ku un orashon. Pero mi ke duna oportunidat pa un lider di e iglesia aki por termin'é den orashon. I mi no sa ken ta e lider, mi sa ku ta Alison mes lo bai terminá i sera e kapítulo di e siman di orashon. Pasobra e siman di orashon mester wòrdu será ku orashon. I esei mi ke pidi. Ruman ta sera e ku orashon? Nos ruman lo bai ser'é. Laga nos baha nos kabes, un palabra di orashon. Señor bon Dios, awe merdia nos ta bini dilanti di bo trono di grasia, yamando bo danki un bia mas e manera kon bo a guia e parti di e mensahe. Nos ta yama bo danki, Tata Santo, pa e mensahe ku bo a laga atras pa nos, kual ta e mensahe di e di tres angel. Ku bo bai nos dilanti, Tata Santo, ku bo guia nos, proteha nos I sigui ta ku nos Tata Santu segun nos lo sigui buska bo kara kada dia di nobo. Pa esaki nos pasa nos por alto Tata Santu, ku nos por sigui, ku nos por ta lusnan pa bo tambe Tata Santu kaminda ku tin skuridat i kaminda Tata Santu ku nos tin ku demostrá amor pasobra ki pa otro mundu pa otronan tambe sa Tata Santu ku bo stima nan i ku bo ta bini buska bo pueblo. Keda ku nos Tata Santu, permití ku riba tur kos Tata Santu ku nos bistanan por keda fihá riba di bo. Ku riba tur kos Tata Santu ku nos por keda mira na bo Tata Santu i a sigui hasi bo boluntat. Da ku nos Tata Santu, permití o Tata Santu ku nos por sigui buska bo kara kada dia di nobo i ku kada dia di nobo Tata Santu ku nos por hala mas serka di bo. Keda ku nos Tata Santu, nos ta roga i pidi o Tata Santu no pasobra nos tin algu bon den nos o Tata Santu, ma pasobra nos ta konfia den úniko Yu, kual ta Kristu Hesus. Amen.